Һаумыһығыҙ үҫкәндәрем, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Бүгенге әкиәткә һеҙҙе йыйыр алдынан шуны һорағым килә. Һеҙ ниндәй ҡалалар беләһегеҙ? Өфө. Эйе, Башҡортостаныбыҙҙың баш ҡалаһы Өфө. Мәскәү. Мәскәү Рәсәйҙең баш ҡалаһы. Стәрлетамаҡ. Стәрлетамаҡ Башҡортостаныбыҙҙа ҙурлығы буйынса икенсе ҡала. Салауат. Петербург. Самар. Бөрө. Казан. Уй, ҡайһылай күп ҡалалар беләһегеҙ. Йәгеҙ әле, үҙегеҙ белемле, зирәк, отҡор, Лиана, Асҡар, Айсел һәм Батырхан, килегеҙ минең янға яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ. Уңайлы итеп ултырығыҙ әле үҫкәндәрем. Дуҫтарым, һеҙ Арҡайым тигән ҡала тураһында ишеткәнегеҙ бармы? Юҡ. Бик борон заманда ер йөҙөндә Арҡайым тигән ҡала булған. Арҡайымды икенсе төрлө Тәгәрмәс ҡала тип тә йөрөтәләр. Тәгәрмәс ҡала. Ниңә? Сөнки Арҡайым Тәгәрмәс кеүек төп-түңәрәк. Арҡайымдың сите бейек таш ҡоймалар менән уратып алынған. Борон замандамы, Ләйсән апай? Эйе, дуҫтарым, бик борон заманда, беҙҙең быуатҡа тиклем. Ҡайҙа булған һуң ул ҡала? Хәҙерге Силәбе өлкәһенең территорияһында 1987 йылда табыла Арҡайым ҡалаһы. Был ҡала тураһында халыҡ телендә бик күп легендалар, әкиәттәр йөрөй. Шул әкиәттәрҙең береһен һеҙгә һөйләмәксемен бөгөн. Ул әкиәтте Айһылыу апайығыҙ Йәғәфәрова яҙған. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Борон, бик борон заманда ер йөҙөнөң изге бер үҙәгендә иҫ киткес гүзәл бер ҡала булған. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ уны Арҡайым тип йөрөткән. Арҡайымдың яландары киң, иркен булған. Урмандары кейеккә, йылғалары балыҡҡа, туғайҙары мал туарға тулы булған. Бына ошо ҡалала Арҡайымдың башлығы Тимерғаҙыҡ үҙенең йондоҙ кеүек сибәр Зөһрә исемле ҡатыны менән ғүмер иткән икән. Уларҙың береһенән береһе һылыу 7 ҡыҙҙары булған. Был ҡыҙҙары һыу ташырлыҡ йәшкә еткәс, Тимерғаҙыҡ емеш-еләктәре алланып бешеп ултырған, һандуғастары кистән иртә таңғаса бер туҡтамай һайраған баҡсаһында 7 ҡоҙоҡ ҡаҙҙырған. Был ҡоҙоҡтар ябай түгел, тылсымлы икән. Тимерғаҙыҡ һәр ҡоҙоҡҡа үҙенең ҡыҙының исемдәрен ҡушҡан. Беренсе ҡоҙоҡтоң һыуын эсһәң, һуҡырҙың күҙен асҡан. Икенсе ҡоҙоҡтоң һыуын эсһәң, аяҡ-ҡулдарың һыҙлауһыҙ булған. Өсөнсө ҡоҙоҡтоҡон тәмләһәң, һаңғырауҙы дауалаған. Дүртенсе ҡоҙоҡтоң һыуы төрлө сихырҙарҙы ҡайтарған. Бишенсе ҡоҙоҡтоң һыуы иң изге кешеләрҙе тағы ла матурыраҡ иткән. Алтынсы ҡоҙоҡтоң һыуы көс биргән, етенсе ҡоҙоҡтоң һыуы 70 төрлө сирҙән дауалаған. Тимерғаҙыҡтың ғәжәйеп зиннәтле һарайынан бер ваҡытта кеше өҙөлмәгән. Һарайҙың матурлығы, баҡсаның гүзәллеге, был ҡаланың ултырған еренең серлелеге тураһында ер йөҙөндәге халыҡ ҡына түгел, бар йыһан белгән. Ҡала эсендә саҡта бер кемгә лә бәлә-ҡаза, ҡайғы килмәгән. Был ҡаланың барса халҡы бер бөтөн булып, татыу йәшәгән. Бына Тимерғаҙыҡ менән Зөһрәнең күптән көткән 8-нсе балалары, малайҙары донъяға килгән. Бәпес туйын улар ҡырҙа, йылға буйындағы бер туғайҙа уҙғарған. Барса халыҡ сыҡҡан бында, күңелле итеп уйнағандар, көлгәндәр, тәмле ризыҡтар ашағандар. Шунан бер ваҡыт Тимерғаҙыҡ янына бер аҡһаҡал ҡарт килгән дә: «Һой, хөрмәтең ашъяулыҡҡа һыймай. Тәгәрмәс ҡалағыҙ Арҡайым йыһандың көҙгөһө», тип һүҙ башлаған. Бындай матурлыҡ ҙур оҫталыҡ ярҙамында ғына килеп сыға. Һин, Тимерғаҙыҡ, был донъяға атылған йыһан улы. Был донъяла үҙ эшеңде бөткәс, Урал халҡына аң белем өләшкәс, һин һәм һинең 7 ҡыҙың да яңынан күккә атылырһығыҙ. Ә минең улым нишләр?
Мин малайым өсөн нык борсулам дип һораган Тимерғаҙыҡ. Аҡһаҡал ул ут һыуҙарҙы үтеп, сынығып, тейеп башлаған да һүҙен бөтөрмәгән. Бына кис еткән, көн буйы уйнаған, көлгән, ҡыуанған был халыҡ кире ҡалаға табан ҡайтырға йыйынған бит инде. Малай Ел-Батыр үҙенең әсәһенең алдында иҙрәп, йоҡлап киткән. Теге етығыҙы ҡайҙа арып, бына йоҡлап китәм тип баралар икән ти. Ҡапыл көслө ел сығып киткән, ҡойон күтәрелгән, тирә-яҡҡа йәшен шарҙары атыла башлаған. Һыбайлылар алдында ҙур, ҡап-ҡара бер йәмһеҙ ҡарасҡа барлыҡҡа килгән. Тимерғаҙыҡ, көймәңдән сыҡ, тип инәнес тауыш менән ҡысҡырып ебәргән был ҡарасҡа. Һинең менән һөйләшәһе һүҙем бар. Тимерғаҙыҡ, һин кем? Мин һине күргәнем дә, быға саҡлы һинең турала ишеткәнем дә юҡ, тип яуап биргән Тимерғаҙыҡ. Ҡайһы берәүҙәр мине ҡара йөрәк тиҙәр. Мин һине күптән һағалап йөрөйөм. Арҡайымдың эсендә һиңә яҡын килеп булмай. Шуға бына ошонда ҡала ситенә сыҡҡаныңды һағалап торҙом. Нейеме шуң? Йә, әйт, дигән Тимерғаҙык. Миңә һинең малайың, әле генә исем ҡушҡан Ел-Батыр кәрәк. Минең дә яңыраҡ ҡына ҡыҙым тыуҙы. Улар үҫкәс, ошо донъяны дер һелкетеп тоторҙай, ҡурҡытып тоторҙай бер ир егет кәрәк буласаҡ. Мин дә бөгөн бөтә иблис затын йыйып, ҙур мәжлес ойошторҙом. Ошо мәжлестең ҡарарын һиңә еткерәм. Һин Ел-Батырҙы миңә биреп ебәрәһең. Сөнки ул һинең яныңда ҡара йөрәкле, уҫал, ҡаты бәғерле булып үҫмәйәсәк. Ҡара йөрәк һалҡын ҡарашын Тимерғаҙыҡҡа төҙәгән һәм үҙенең оҙон, йөнтәҫ ҡулдарын теге көмөш көймәгә табан һуҙған бит инде. Шунан ҡара нур килеп сыҡҡан. Әллә ҡайҙан тиҙ генә был ҡара йөрәктең ҡаршыһына баяғы Аҡһаҡал ҡарт килеп баҫҡан. Шунан теге ҡара нур Аҡһаҡалға бәрелеп, ҡылысҡа бәрелгән кеүек ҡап уртаға бүленгән. Һин, тағы һин миңә ҡамасауларға теләйһеңме тип ҡысҡырып ебәргән ҡара йөрәк. Икегеҙҙе лә, һине лә, был Ел-Батырҙы ла юҡ итәм тип уҫаллашҡан был ҡара йөрәк. Шунан Аҡһаҡал да үҙенең ҡулдарын алға һонған. Аҡһаҡалдың ҡулынан аҡ нур атылып киткән бит инде. Аҡ нур менән ҡара нур бәрелешкәс, ергә ҙур йәшен яуа башлаған. Ел-Батырҙы тиҙ генә ҡойон эләктереп алған да өҫкә болоттарға күтәрә башлаған. Ел-Батыр бер бесәйгә әйләнгән. Шунан халыҡ аптырап, нишләргә белмәй торғанда, Аҡһаҡал бер аҡ нурҙан торған ҡулсаға әйләнгән дә шулай уҡ бесәй янына барған. Бесәйҙе эләктерәм генә тигәндә, ҡара йөрәк икеһен дә алып, үҙенең донъяһына алып киткән ти. Бер аҙҙан ғәрәсәт тымған. Аҡһаҡал, Ел-Батыр, ҡара йөрәк юҡҡа сыҡҡан. Ҡан, йәш ҡойоп, ҡала халҡы Арҡайымға ҡайтҡан. Иртәгәһенә барса халыҡ Тимерғаҙыҡ нимә тейеп әйтер тиеп, ҙур бер майҙанға йыйылған. Шатлыҡ менән бергә ҡайғы килде тип һүҙ башлаған Тимерғаҙыҡ. Беҙгә иртәгәгә саҡлы ошо ҡаланы ҡалдырып китергә кәрәк буласаҡ. Юғиһә ҡара йөрәк бөтә ҡаланы ер менән тигеҙләйәсәк тигән. Урал илендәге барса аҡһаҡалдарға ла үтенес яҙасаҡмын. Теләһәгеҙ, һеҙ ҙә уларға ҡушылығыҙ тигән Тимерғаҙыҡ. Нишләп беҙ ул ҡара йөрәк менән һуғышмайбыҙ? Ниңә уға ҡаршы көрәшмәйбеҙ? Тиеп һорағандар Арҡайымдың батырҙары. Баш халыҡ бик батыр, сая, ҡыйыу халыҡ тип һүҙен дауам иткән Тимерғаҙыҡ. Киләсәктә был халыҡ ярҙамында был донъяла әллә күпме яуызлыҡтар еңеләсәк. Ҡалабыҙға юлды бер ваҡытта ла тапмаһындар тип, киләһе таңда ҡара йөрәк беҙҙең Арҡайымды 9 тапҡыр ҡара нур менән уратып аласаҡ. Ул был яуызлығын атҡармаһын өсөн беҙгә ҡабаланырға кәрәк. Беҙҙең ҡалабыҙҙа бер кем дә ҡалмағас, мин Арҡайымды изге зәңгәр томанға күмәсәкмен. Тимерғаҙыҡ һәр ырыу аҡһаҡалына төбәп үтенес хаттары яҙған.
һәм Аркайым халкы менән мәңгелеккә хушлашып, үҙенең нуры һүнгән һарайына кайткан. Моңайып калган кыздары малайының сәңгелдәге янында илап ултырган Зөһрәһе янына килгән дә: "Һөекле кыздарым, катыным, безне баксала нур көймә көтә" дигән. Бик теләр-теләмәс кенә кыздары, катыны Зөһрә баксага барып, шул нур көймәгә ултыргандар. Тимергадык нур көймәгә ултырып, нур юлдан күккә күтәрелгән. Капыл күк көмбәҙе асылып киткән. Һәм был нур көймә осҡон булып тирә-яҡҡа сәсрәгән. Тимергадык һәм уның 7 ҡыҙы йондоҙға үрелеп балҡып киткән. Был 7 йондоҙ 7 ҡыҙ. Ергә баҡҡандар һәм үҙҙәренең ҡоҙоғон һағынып, сүмес булып теҙелеп баҫҡандар ти. Бына шулай 7 йондоҙ барлыҡҡа килгән. Зөһрә лә таң йондоҙы булып ергә баҡҡан. Ошо көндән алып, ғүмер буйы бер-береһен яратыусы Тимергадык менән Зөһрә һылыу һәм уларҙың ҡыҙҙары 7 йондоҙ булып ерҙе күҙләй. Әллә ҡайҙа мәңгелеккә китеп юғалған ел батырҙы эҙләй икән. Арҡайымдан төньяҡҡа күсеп киткән халыҡ бер дә юғалып ҡалмаған. Сөнки уларға юлды Тимергадык күрһәткән. Урал иле кешеләре лә уны хөрмәтләп иҫкә алған. Әкиәт тамам, дуҫтарым, һеҙгә оҡшанымы? Оҡшаны! Ир егеттең аҫылы ил эшендә танылыр тигән боронғолар. Ана бит Арҡайымдың аҡыллы башлығы булғас, ҡала халҡы иҫән һау тороп ҡалды. Тимергадык яман көстән ҡурҡып бер дә илен ташламаны. Ил тыныслығы өсөн, халыҡ бәхете өсөн үҙенең иң ҡәҙерле кешеһе, хатта улын юғалтырға ла риза булды. Һеҙ ҙә үҫкәндәрем, батыр, егәрле булып үҫегеҙ. Илебеҙҙе, телебеҙҙе яратығыҙ. Иле барҙың теле бар, теле барҙың иле бар тигәнде онотмағыҙ. Бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ, апай! Һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.